ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхочун дарж дуьту ша аьлла хаийтинчу Евкуров Юнус-Бека дӀахьедар дина, шен метта халкъан юкъара стаг хӀоттор хиларна теш ву ша аьлла. Суна хетарехь, республикан коьрте хӀуттур ву гӀалгӀай къомах волу стаг. Дикачу тайпанах а, регион евзаш а волу, аьлла Евкуровс ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхочо Ӏуналла дечу тайпанийн кхеташонан декъашхошна хьалха вистхуьлуш. Цо билгалдаьккхина дарж дитарх лаьцна сацам цо ша бина хилар. Цу даржера ша дӀаваларх цхьа а бохам ца го Евкуровна. Шега далург дерриг а дира ша республикера хьал дӀанисдан аьлла дӀахьедар дина Евкуровс. Кхерамаш туьйсуш зударшкара ахча даха гӀиртина стаг лаьцна ГӀалгӀайчохь. Вуьйцург ву Экажево эвлара 47 шо долу вахархо. Чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан ГӀалгӀайчуьрчу урхаллан зорбанан сервисо бинчу хаамца, марехь болчу зударшкара цхьа даккхар Ӏалашонца дина тоба вовшах а тоьхна, видеош йохуш, уьш нахала йохур ю ша бохуш кхерамаш туьйсуш, ахча даккха гӀерташ хилла и стаг. Болчу хаамца, цхьаболчу зударийн гергарчара йиттинчул тӀаьхьа дарбан хӀусаме охьавиллина хилла иза. Зуламан да лаьцна дарбан хӀусамера веддачул тӀаьхьа. Карарчу хенахь Экажево эвларчу зуламхочо лелийначун декъашхой лоьхуш бу полицин белхалой. Рапида латарехь коьртачу совгӀатан долахо хӀоьттина Нохчийчуьра школан директор Аздамиров Аслан. Столото сайта тӀехь ша эцначу билетана тӀе кхаж тоттуш буса шена гӀенах гина терахьаш яздина хилла цо. Уьш цхьаьна деана тиражехь хӀиттинчаьрца. Иштта Аздамировс даьккхина 3 426 015 сом.